Oh yes, mashabiki maitũ, mashabiki makwa, mashabiki nĩ vata nenyu mũno. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, aka kala kavĩsĩ ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ katika studios, by the way, nĩna ũtanu kũmwetea mweni kana kũmwetea mwini mwendete mũno, by the way. Mashabiki maitũ namũtavisye vano, ekai tũneene, nĩvo nĩmwetea andũ ala mwendete piũ, andũ me kĩtumi. Na ũmũnthĩ katika studios, by the way, nĩtwaselewa vanini, lakini twenda ũmwĩtya msamaha. Poleni sana, poleni sana mashabiki metu, ama mashabiki wetu, kana mashabiki metu. Syonthe no sitũ. So mashabiki maitũ, nĩenda kũkwata na kũkwata ũeni kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũthenya mũseo ũla Mwĩai ũtũnengie kwĩtha vamwe nenyu. Na mashabiki maitũ nĩmũtavasya mwĩ andũ ma kĩtumi piũ. Tafadhali nĩmũnete ndaĩa piũ na nĩmũrespectĩte piũ. Nĩyo kĩtumi namwĩie ngamũetea andũ ala mwendete. Na andũ imũnambĩtisye mwini mwendete piũ, wĩthĩe pia nĩmwamanya story yake kĩũnthĩnĩ, kana katika studio sitũ, wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania nake. Tafadhali, nĩenda tũthi vaya katika comment section, wĩse kwĩthĩa nĩmwaendeea na ũtũtavya, mwendee na ũtwĩlwela kuma va, alafu tũkũneo maũndũ nesa. Katika comment section, tafadhali, nĩngwenda ũmwona, nĩngwenda ũmwona ikenda wĩse kwĩthĩa nĩmũndavya. Mwendee na ũtwĩlwela kuma va, mwendee na kwĩka ata, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Mashabiki maitũ mwathi vala katika YouTube nĩmũtwĩthĩa vau twĩtawa Ekai Tũneene, na Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kĩtawa Triple P TV. So mashabiki maitũ, tafadhali, nĩenda mũthi katika YouTube channel wĩse kwĩthĩa nĩmwa subscribe. Tũthi tũ subscribe katika YouTube channel, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Alafu pia tũlike katika social media sitũ twĩtawa Ekai Tũneene, wathi katika Instagram, wathi katika Twitter, wathi katika Facebook, twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personally no mwĩthĩe mũimbatĩĩa vau, kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, wathi katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter. No kwa mĩtũkĩ matukũ mate vaasa, by the way, nĩnalikie TikTok. Mashabiki ma TikTok, tũkomane kũu ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali mashabiki maitũ, twĩkalani vamwe ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mweni wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ etawa ata. So, o kwa mĩtũkĩ ndakwenda kwananga masaa, nĩenda ũmũnenga kamwanya ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũkethya na ũtũtavya etawa ata kwa masyĩtwa. So, mgeni wetu, karibu sana. Karibu sana. Asante. Ĩmwe, kwa masyĩtwa wĩtawa ata? Kwa masyĩtwa nĩtawa Pauline Mwikali. Pauline Mwikali. Ama Mwikalisha. Ama Mwikalisha. Yeah. Nĩenda wambe ũsyaĩĩsya kamera kaku, wambe ũtinia mashabiki maku, by the way, nũndũ makwĩthukĩĩsye mũno. Okay. Alafu ve ũmwe wambe ũcomplain akwasya ndeũkwĩw'a nesa, easya ka mic ũkatũmĩe nesa. Okay. Ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwaũkwatie light ona asũngũ loud and clear. Sawa. Yes. Okay. So, kwa masyĩtwa wĩtawa ata mwa? Nĩtawa Pauline Mwikali. Pauline Mwikali, yeah, AKA Tuseme tu Mwikalisha. Mwikalisha. Yeah. So, mashabiki maitũ, katika studios twĩna madam wĩtawa Mwikalisha, wathi katika YouTube channel nĩ Mwikalisha, tiw'o? TikTok Mwikalisha, YouTube Mwikalisha. Everywhere Mwikalisha. Kĩla vandũ Mwikalisha. Yeah. So, ũmũnthĩ twĩna Mwikalisha, nĩenda wĩse kwĩthĩa nũtũtavya, nĩwambĩĩa ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha mokũlyo, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Mwikalisha, okay, karibu mũno katika studios sitũ sya Ekai Tũneene. Asante. Mashabiki maitũ, kana mashabiki maku, nĩmanethĩwe maikwĩtya, by the way. Wow. Manasasya o saa syonthe, yani, tũmanziwe mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka vano twaneenania. Wĩsĩ, Ekai Tũneene ĩthaa nyũmba ya Kamba. Okay. Ĩkĩtumi twendete ũneena Kĩkamba mũno, by the way. Ni sawa, ni sawa. So, Mwikalisha nũ? Mwikalisha nĩ Pauline Mwikali, nĩsyaiwe side sya Kathiani. Vandũ vetawa Kaewa. Vesikie ta Iveti. Yeah. Oh, Iveti. New'a ve nini syetawa Iveti Hills. Iveti, yeah. Iveti Hills. Iveti. Umĩte ngalĩko ĩsu? Nimĩte ngalĩko ĩsu. Syĩtwa yĩu ya Iveti yaumie kũ? Iveti, I don't know. Wale kwĩtha wakũlilye, wakũlya, wĩ ũmau? Wĩsyawa wĩthĩie ũmau waku na maybe sũsũ waku? Nau. Oh, tiwe, nau, ũmau tiwe nau. Ĩĩ, ti mwasu. Nethĩie nau na nethĩa mwaitũ nau atwaĩte iveti ilĩ. So we namethĩie onthe. Monthe nĩwamethĩie. Na ndwekala mũthenya ũmwe wamũkũlya, ĩ, syĩma ino Kana iĩma ino syĩtawa sya iveti syaumie kwa? Ĩndĩ mashabiki maitũ, etha wĩna idea, tafadhali nenda ũtũtavye syĩtwa ĩu ya Iveti Hills. Iveti Hills. Iveti Hills. Nĩkw'o kwa mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Yeah, Mwikalisha. Katika family yĩtawa ata? Kwa Kawenzi. Kwa Kawenzi. Mbathiani, yeah. Mbathiani. Ngoja, Mbathiani kana Mbaathiani? Mbathiani. Mbathiani. Nĩsa ũkũlya ũndũ Athiani FM mena mbaĩ. Ere mashabiki maitũ, tuendee na mũndũ kwĩtwa Mwikalisha. Nĩnamũtavya Mwikalisha nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. So wathi katika YouTube channel yake etawa Mwikalisha. By the way, wathi ũvau wandĩka Mwikalisha, wĩthĩwe yetawa mbathi syake, alafu tu subscribe. Nĩtyo mwĩsĩ vano na mwĩie vano nĩvo tu support ya aini maitũ ma Ũkambanĩ. So tafadhali, the only way kana the best way waile kwĩka mũndũ kwĩtwa Mwikalisha no ũthi katika YouTube channel yake na wa subscribe. Na mũtavisye kũ subscribe ĩthaa mana. By the way, ve kĩndũ mwĩtilwa, ve kĩndũ mũkaĩvĩa, mwĩko ũ subscribe kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa support aini maitũ ma Ũkambanĩ. Kana tivo Mwikalisha? Nĩguo ma subscribe. Ma subscribe, tivo? Kabisa. Na ũmũnthĩ, by the way, ũla ũkũ subscribe mũno nĩtwamwĩkĩa credit. Wow. Asante. So mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios tuna mũndũ wĩtawa Mwikalisha. Mwikalisha, ve kalwathi kaku, by the way, unaumisie recently. Ambao maguze ya chorus vanini. Nũndũ wathi ũsu nyinĩ wa ũimbathima. Mbathi nĩ ile ndiĩsĩ yu wenda wĩva. Ũla latest. Ithe twenda latest. Ũla mũvyũ. Okay. Ufunuo nimepata, ufunuo nimepata, ndiyo Bwana nitaenda, watanitambuaje? Kanisa sikieni onyo hili, mgurumo, nguvu za kutisha, rangi za kila aina, kanisani mwahubiriwa, mitaani mwahubiriwa, televisheni, kwenye maredio, neno ni mbandilike, manyumbani vile vile, hamchukui neno kwa imani. Siku ya hukumu, nasema siku za mwisho, maombi mtaomba, kilio mtalia, nduru nazo mtapiga, msamaha mtaomba, kumbe Bwana amefunga masikio yake, kugeuka atageuka, kwenda kumshukuru Bwana. Baba, kazi nimemaliza, kutafuta wanipendao, kilio na maombolezo kwa wale watakaoachwa. Oh yes, mashabiki maitũ. Yani mwĩw'a wasia na sasa Akamba twĩ thaathime. Kabisa. Ukisikiza hiyo sauti, mwanangu, sauti ni ya kutoa nyoka pangoni. Amen. Kana miasasi au masasi ya ni kutoa, ukweli. Kutoa nyoka pangoni. Sauti ya kutoa nyoka pangoni. Oh yes. Iko sawa. So, mashabiki maitũ, twĩna mũndũ kwĩtwa Mwikalisha. Na Mwikalisha, by the way, wa mũguze ya wathi wake mũseo mũno, yani wathi wũtwathima vaya katika YouTube. Tafadhali, tũthi vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwethukĩĩsya mbathi, alafu wethukĩĩsya mbathi ya mũndũ, wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, tio ka comment. Tio ka comment, by the way, kombĩkĩa vinya. Komwĩkĩa vinya baitũ. Kabisa. Mashabiki maitũ mwĩsĩ twĩkĩanaa vinya. Mangwate alafu, tuo maukwate kwoko. Mangwate kwoko. Ame mũkwate kwoko. Onakwa Mungu atamwĩka, atetondia. So, mũndũ kwĩtwa Mwikalisha. Wasyawa vaya Iveti. Maisha mailye ata mwa? Okay, nasiwe kĩveti kĩmwe kyetawa Wayũa, Jennifer Wayũa. So, nĩwandeangie ambikya class 3. So, finally, alikuja akapass. Pole. Kĩkw'ũ kĩĩ kya kwĩyũa, but alikuwa ametu alert. Ngoja. Twĩnenea your mom. Yeah. Your mom ekie kũcommit suicide. Nĩ ũtavĩtie. Ni, yani, saini zake alikuwa ananiambia mimi, 'cause mi ndio niko, kuna mkubwa wetu, lakini hakuanga, alikuanga ameenda kazi akiwa na 16 years, alienda kututafutia sisi. So, mi ndio nilikuwa nimebaki pale kama mkubwa na mdogo wangu. Katika family mwĩ andũ meana? Tuko wasichana watatu. Wasichana watatu. Etu mathei. Etu. Na we wa keana? Mi ni wa katikati, wa pili. Wa pili. So, sister waku athi ũthũkũma? Aendie na 16 years. Ena 16 years. Atethie mamu kũtũea. Yeah. Nake mzee? Mi nasikianga tulikuwa, baba yetu alikuwa Mluya, simjui. Oh, so walikuanga wamedivorce hapo. Okay. Wow. Na yui? Ĩvinda ĩsu mwasoma? Tulikuwa tunasoma, I was class 3. Na sister waku ona maisha mooma mũno, amwothi. Mom ndiye alimrelease. At 16 years. Aĩ class kya kĩana? Hata kumaliza class 8, sister yangu. Wow. Alafu oka ũthũkũma yu amanĩjĩie ũmwĩkalĩ, ũmũsupport mũsyĩ? Sasa hapo sijui. Oh, nũndũ waĩ mũnini. Nilikuwa mdogo. Hapo sijui. Lakini mi naweza kumbuka alikuwa na support mom kiaje. Hapa mama akikuja kupass, alikuwa amesave 1500. 1500. Na hiyo 1500 alikuwa ameiekanga kwa jacket, alikuanga amenibaia. So, tulikuwa tunalala njaa, lakini amesave ile 1500. Umeelewa? So, nikimuuliza, "Si tuchukue ile pesa umeweka pale tununue food?" Tulikuanga tunalala njaa, lakini ile pesa ashiki. Umeelewa? So, nikiinsist, ananichapa. Ndio ilifika place ananiambia, "Ile pesa nimeweka pale, utaitumia ile siku nitaenda kabisa. Mũthenya ũla ngathi pyũ, nĩguo ũkatũmĩa mbesa iya." Sasa hapo ndiye ashikanisha mama ananiambia nini. Ina kuna kucha ananiambia, "Naenda kesho, kesho asubuhi naenda, ile pesa ndio mtatumia, ulishe sister yako na hii pesa." Hivyo tu. Sister waku mũnini? You are sister yangu mdogo. Etawa ata? Beatrice, Beatrice Ndenya. Kamera wambe ũmũtinĩa. Sister yangu, mi nakupenda sana. Hata wa leo nasikianga ni kama niko na responsibility kwake pia. 'Cause aliachwa. Kwa mikono. Unaona ile pesa ulikuwa unaambiwa, yani umlishe mam, ni ulishe sister yako na hii pesa nikienda. Hata wa leo nasikianga niko, yani, I have that responsibility ya kumlea. Ya kumlea. Sahii ako miaka ngapi? Sahii ni mtu mkubwa. Sahii ni mtu mkubwa. Amemarika? Amemarika. Wow, wow. Wasĩtawa ata? Beatrice? Beatrice, Beatrice Ndenya. Beatrice Ndenya, nĩtwakũkethya mũno twĩ kũno studios sya Ekai Tũneene. Twĩna mũndũ wĩtawa Mwikalisha. So, nake sister waku mũnene? Sister wakwa mũnene etawa Nduko. Lilian, Lilian Nduko. Nake aendee o nesa? Hata yeye anaendelea vizuri. Nũmũkethya? E ngalĩko syĩva? Ako saidi za Huruma. O vano Huruma? Nduko? Yes, Nduko nĩtwakũkethya mũno wĩ ngalĩko sya Huruma. Twĩ mashabiki, by the way, metha Huruma. Okay. Mashabiki maitũ pyũ ma Huruma. Tafadhali katika comment section, nenda mwĩthe mũitũtavya wĩ Huruma ngalĩko ĩva kana ũendee na ũtwĩthukĩĩsya wĩ ngalĩko ĩva. Twende na mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Katika comment section, tafadhali, tũthi vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania na mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Etha nĩ mũkũlyo ũkwenda ũmũkũlya, etha nĩ ũndũ ũkwenda ũmũtavya, tafadhali, katika comment section, tũthi vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩtũendee na ũneenania o nesa. Now, so, Mwikalisha, mwesi ũminanga sukulu ata? Okay. Venye mama alipass, eh? Ngoja, before tũvike kũtiwa nĩ inya waku. Inya waku akũtie wĩna miaka yana ata? Hata sikumbuki, nilikuwa class 3 tu. Class 3. Nĩ kyaũ kya happen? Ala ũtũtavya, nĩ kyaũ kya happen? Sa, unaona venye, kwa ile pesa, venye alikuwa ananiambia, ũndũ wambia ati, nathi vyũ mbesa ii mwose mũtũmĩe. Nĩwekalile kĩlungu ta kyumwa, athi, akasyoka. Kumbe ethĩawa, ndisĩ kana wĩsĩ vandũ vetawa Katunga. Katunga. Mashabiki ma Katunga. Ĩ vandũ vetawa ũu? Mashabiki ma Katunga katika comment section, mũtũtavye. Kwĩ wethĩawa ayenda kwĩminĩa kuku, but watu wanagundua mapema, wanamfukuza. Aikĩta ũsyoka mũsyĩ. Kũu kĩĩ kĩndũ kya mũthĩnasya, nĩwethĩawa vandũ ayenda ĩka ũndũ, but watu wanamuona, wanamwongelesha, anatoroka. Unaelewa? But ivavikie vandũ, ũtukũ. Ndyaĩw'a mama inyakwa ikengana. Sijaisikia akidanganya. Lakini vethĩiwe kanda ĩtina ũthyũ, ĩtina nyũmba. Then cousin yakwa ũngĩ avĩtĩla vuvu akũlya, "Ĩkanda yĩĩ nĩ yaũ?" Mama aliruka na haraka akasema, "Nĩ ya Paulina." So home anaitangwa Pauline. Home nĩtawa Paulina. Pauline Mwikali, but ile inajulikana ni Pauline. Nĩ ya Paulina, nĩwe ũkũthaũkaa nayo. Unaona amedanganya. Sijaisikia mama akidanganya, but hiyo niliquote mpaka today. So, the following day tulienda shule. Kurudi, Tukienda shule hiyo asubuhi, alikuwa anashinda anaturudisha. "Rudini," atwamũkisye saa 10. Apanga kĩla kĩndũ, akafagia kila mahali. Then tukienda, si ametuamsha saa 10, tukienda anaturudisha. Anatuambia, "Hey, uko aje?" Yani kutujulia hali, na ni yeye ametuamsha, ametuhudumia. Ana feel tu anaenda, unaona? Yeah. So, nĩw'o yu vavikie vandũ twathi sukulu. Nĩtwaseleiwe, twamũkie saa 10, lakini twavika kĩndũ saa 3 nginya twavũwa. Na mwamũkie saa 10? Na twamũkie saa 10, nũndũ otinda itũsyokya, tũisyoka. Nũkwona? Kwoou wĩoo kĩndũ saa 10 nĩu kũituka. Nilikuta amesema, nĩmanthe ngũ, nuie sister akwa, na nditũmĩa ila mbesa. Atavya ũyu? Ameambia majirani, kupe vandũ alikuwa amekondisha mahali ka nyumba. Tulikuwa tumekondisha mahali kwa kijiji. Kwoou atavya majirani fulani, mauma sukulu meona nona, inavikie mũsyĩ. Na ĩla neeiwe ũu, nikafeel I'm not comfortable. Lazima nitafute mamangu kwenye anafanyanga vibarua, ndio niende venye shughuli zenye amesema. So nilienda kila place nikitafuta mum, sikumpata. Ndio nilichoka, nikaambia sistangu, venye nilichoka nilirudi home, nikakuta sistangu kwa mlango, akishona hizi doli. Nĩw'o naie sister akwa, tũi tũkakĩtwa mantha ngũ ĩnaĩ waĩ mum. Tiw'o nalikile nyũmba, nini, kĩthambĩonĩ vandũ. Ndio nalikile kĩthambĩonĩ, yu ndimantha mũkwa. Hapo ndio nilikuta mama amejihang. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna Mwikalisha, na nĩnamũtavya namwĩa, mwathi katika YouTube channel yake, nĩmwĩtha mũimũkwatya vau, etawa Mwikalisha. Tafadhali aume, tũsapotiei kelĩtu kaa kaitũ, tũsapotiei talent ya Ũkambanĩ, na inĩsĩ Mwĩai nũkũmwathima. Tũendee o nesa, tũendee na kũmanya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha kwa nthĩnĩ, ĩkenda mashabiki ala manatindaa maitũkũlya, ĩndĩ Mwikalisha, Mwikalisha, nĩwũkie nĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtũendee na ũneenany'a nake. So, tafadhali mashabiki maitũ, etha wĩkĩte kũũngama, nĩenda wose kavĩla, wĩkale nzĩ ĩkenda wĩsĩ kwĩthĩa mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha nĩwatũnenga story yake kwa ũliku. Nĩmũtavasya ĩno katika studios sitũ sya Ekai Tũneene, tũmũeteaa ĩla asũngũ metaa exclusive. Ĩno ona vai vandũ yaashewa nĩ mũndũ, lakini vano nĩvo mũthenya wa mbee kwĩw'a story deep ya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Now, Mwikalisha. Yes. Waĩ myaka yana ata? Mũthenya ũsu waendaa, mũthenya ũsu wethĩie inyia waku vau? Waĩ class ya kĩana ata? Nilikuwa class 3, so Class 3. I think I was kitu 12, si ndio? Yeah. Siwezi kumbuka. Pole sana. Now family members, maybe ma auntie, uncles, my cousins. Sasa, nimekuambia nilikuta babu na shosho wote wawili. Walipass mama akiwa uhai. Okay. So, sasa venye mama alikuja kupass, hapo ndio nilikuja bado kugundua kumebaki brother yake mmoja kwa familia, which is ndiye alituchukua. Tukaenda kuishi kwake. Wow. Na ambĩĩe ũmũsomethya. Ango ambĩĩe ũtũsomethya. Aĩ na family? Alikuwa na familia. Bibi na watoto. Na nĩmwekie ũpokelewa kana kwaĩlye ata? Tulipokelewa. Lakini life haikuwa mzuri. Si unaelewa maisha ma ndiwa. The word ndiwa, yatima, si unaelewa? Maisha haikuwa mzuri. Nĩ kyaũ kyaĩ thĩna? Tũtavye some of the challenges ila maybe mwaĩ nasyo. Okay. Ila twosiwe kĩveti kĩĩ ango e thayũ, nĩtwaeiwe. So, kwa ile harakati ya kutulea, huyu mama hakuwa anatutreat poa. Tukienda shule, watoto wake anaekea food, lakini sisi hatuekewi chakula kwa dish, unaelewa? Yeah. Na mwĩtinda kuma kwakya, mwĩnaya nesa kwakya, ana favor tu watoto wake. Mwĩtinda kuma kwakya nginya saa 9. Aya, mkifika, hakuna kitu mnakula. Lakini kuna venye ana save watoto wake. Nĩw'o twokie twatavya anko. But anko alikaa hivi ni kama afeel, afurahii. Yani nikaa, unaona bibi na, sai ndio naelewa, bibi na bwana mkigombania huko, sai ndio naelewa nikiwa mtu mkubwa. So ndio tulisema na sister yangu, tusije jaribu kuambia anko anything, tuvumilie. Umeelewa? So ndio ilifika place, hizi nduru, vile anatutreat, zilisikika kwa majirani. Sisi hatujui, lakini majirani wanaona venye tunatreatiwa. Nduru zikafika mpaka shule. Lakini hatujui sisi kama mũshene inafika mpaka kwa walimu. Nĩw'o alimũ mambĩie, mwalimu akokĩla, akakwĩa, "Paulina, ukitaka pants, unaniambia." 'Cause hata pants ulikuwa tukiitisha huu mathe, anakuambia hana pesa. So nilikuanga ve pillow, inaitwa nini? Ve nini pillow? Pillow. Ĩyo komea. Ĩyo naenda nyengatila najisave nayo. 'Cause hakuwa anaweza kukubaia. Naelewa. So maticha ilifika mahali Mungu tu anaamuru maticha, ticha anakwambia, "Ukitaka miwa ya kukula," that ĩvinda yu kĩwa kyaĩ silingi. Wenda silingi ya kĩwa ndavye. Wenda pants ndavye. Wenda mbailo ndavye. Nũkwona? Lakini kyu kyaĩ sukulunĩ kĩyaĩ kyavikia ango, nũndũ keka ango ĩwamanyie etha atũvũie. So hiyo ilienda tu silent hivyo. Na yu no ũlilikane maybe mwalimu ũsu wa kũnenga support? Walimu watatu. Mungu awabariki na abariki family. Mrs Ngei, Mrs Mutuku, na sana Mrs Muthiani, ai best ya mam, na aja ituachilia. Makethi mũno mwa. Mathimwe vyũ. Mrs Ngei, Mrs Mutuku, Mrs Mutuku ai Mwĩkũyũ, atwaitwe Ũkambanĩ. Na Mrs Ngei, Mrs Ngei ni kama mamangu tu. Na sasa sijui alipotelea wapi. So kaa naweza sikia hii story. Nũkwĩw'a? Anitafute. Nũkwĩw'a? Mrs Muthiani. Atũkwatie kw'oko. Kwanza ve ĩvinda ai harusi yake na atũĩa ngũa. Hiyo siku hatukuenda kwa harusi. Tulibebeshwa mawe na huyu mama mpaka hata wa leo niko na kidonda. Yani niko na alama ya kidonda ijaisha ya mawe. Ũndũ ũkue ĩkunia ũkesa ĩthĩa ĩkunia yu inakugwara tu, inakugwara tu. After a notice, mũthenya ũsu nĩmwaĩle ũthi. Tũyaathi ona ingũa tũyaaĩkĩa. Na hatujawahi mwambia. So hiyo ndio story, hatujai kuja kwa harusi yako. Tulibebeshwa mawe the whole day. Wow. Pole, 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 pole. So mwang'ang'ana mwoka mwamina sukulu? Twang'ang'anie. Sister akwa alika form 1. Ĩla nye naumie class 8. Ndĩthelaa saa 6 mweka ĩthangũ ya mwiso. Nĩna kialĩ. Nĩnamanthiwe wĩa nyũmba ndesĩ saa 6. So saa 7 nilikuwa kwa gari napelekwa. Ni huyu mama. Alikuja akaniambia kuna kazi imetokezea mahali naenda tao. Na unajua ukiwa ushago, wĩ mshamba. Kwa hivyo ukisikia story ya gari una rush. Ndũkwatya. Akwĩa no kũmanthĩie wĩa. Ĩĩ, nĩendete Nakuru kũkũna wĩa nyũmba. Yani wavikie nyũmba waumia uniform. Hivyo tu. Alafu kuma vau ngalĩnĩ. Nikakonektiwa. Na ndũnatavw'a wĩa wa mũthemba mwaũ? Na waendangie Nakuru nao? Nilienda nikikonektiwa kwa gari mpaka nikafika Nakuru. Juu nilifika Macha, nikakuta mtu ananingoja, akaniingiza kwa gari ya Nairobi. Kufika hapo, yani nikafika, yani na communicate na dere ana communicate na mwenye ataenda kunichukua naye kwa mahali fulani, ndio mpaka nikafika Nakuru. Wathi wethĩe wĩa wa nyũmba. Nikaenda nikakuta ni kazi ya nyumba. Waĩvawa mbesa siana ata? 1300 per month. 1300. Na yu 1300, Kalisha, 1300 wa survive ata nayo mwa? Sasa niko mshamba. So hiyo pesa lazima naona ikiwa mingi, na mi sikuwa naipokea, ilikuwa inatumwa direct home. Oh, kũu na mbesa isu ti wakwata? Hapana. Syĩka ũtũmĩwa, syatũmĩawa nko kana nĩ aunt? Auntie. Na ndwakũlasya ũndũ ndakũĩvwa? Kana iwe atavasya ũkũĩwa mbesa syaku sitũmĩiwe mũsyĩ? But ango hakuwa anajua hii story. Sijui venye alikuja kujua, sijui aliambiwa, alikuwa anaambiwa niko wapi, sijui. Venye alikuja akajua niko kazi ya nyumba, niliambiwa nitoke. Lakini boss hakuambiwa. Nilikuja tu nikaambiwa na madam fulani mwenye alikuwa ananiconnect, alikuja akakuwa best yangu mwenye alikuwa Nairobi. Anko ananitafuta. Lakini wadosi hawataki kuniambia. So ilibidi kichini chini watafute mfanyikazi. Hapo nilifanya kufukuzwa na madhara wengine hata sijaiona. Vau wathũkũma. After ma notice nũkwendeka mũsyĩ. Ĩĩ. Mavindĩĩsya nginya mamantha mũthũkũmi. Na badala waniambie chenye kinaendelea, nilifukuzwa design ingine. Kyaũ kyaendeeie? Nilikuja nikaambiwa nimeiba, hivyo. Nikaambiwa nimeiba, then wakaanza, wakanitupia vitu nje ya gate. Na pesa ulikuwa unarushiwa hivi. So ilibidi ning'ang'ane venye nitafika Macha. Waĩ mbesa enough? Eh? Waĩ mbesa enough? Yeah, walikuwa wamenipea 1500, ilinifikisha. 1500. Na saa isu kwethaa ni communication, nĩweesĩ ũndũ sister waku mũnini ũendee? Hapana. Wathũkũmie kũu myaka yana ata? Miezi 4. Alafu wathi wavika Machakos. Wauma Nakuru wavika Machakos. Nilifika home safely. Vile nilifika home, nilikuta mzee fulani. Hiyo tu siku, nilikuta mzee fulani ananingojea. Akaniambia, tumeongea, wakanieleza sasa akiwa na ule auntie, tumeongea, tunakupeleka shule ya salon ya kushuka sasa. Bado no auntie organize it. Na uendete side sia Emali. Hiyo tu day, bado safari ikaanza mpaka Emali. Lakini kufika Emali, huyu mzee alikuja akawa ni kama ananitaka. Then unaona hiyo time watoto, hiyo time ona wauma sukulu ũtesĩ mũndũũme. Yeah. Kwoou ĩvinda yu na ndiesĩ mũndũũme nĩ kyaũ. So ĩla navikie ku, ĩla wambĩie ũmbĩa enda, enda, na nilikuwa nashindwa huyu mwanaume ni nini. So nĩw'o naneenie na beshte ũngĩ wakwa, vu nakĩrĩtie ka beshte. Kakaniambia ongea na bibi yake. Nilipigia bibi yake simu. Hizi simu za jamii. Hiyo wakati si kulikuwa simu za majamii. Nikapigia bibi yake. Bibi yake chenye, kĩla wambĩie, ambĩie, kĩu tũneenie kuma mũsyĩ. Kwoou ujue venye utafanya, we unakuja kutuendelezea familia. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Hey, mashabiki. Mashabiki maitũ, tuendee na mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Na nĩ mũtavisye Mwikalisha nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. Wathi katika YouTube channel yake, wandĩka Mwikalisha. Mwikalisha. Nũkũetewa YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, alafu mbaitũ tũ subscribe, na tũithukĩĩsya mbathi syake, na ũ comment, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamwĩkĩa vinya. Nona itũ wathi katika social media accounts itũ, wĩtwĩthĩa vau twĩtawa Ekai Tũneene, katika YouTube channel Ekai Tũneene, katika Instagram, katika Twitter, katika Facebook, ĩtawa Ekai Tũneene. So kuma vau pia nĩmũlika katika social media accounts yakwa, nyie nĩtawa Robert Mue. Wathi katika Facebook, wathi katika Instagram, wathi katika Twitter, yani kĩla vandũ nĩ Robert Mue. Tũneenanie vau mbaitũ ĩkenda wĩndavye, yani maisha ano makũtwaĩte ata, kana wĩw'a maũndũ maendee ata, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So mashabiki maitũ, tafadhali, twĩkalanie vano ĩkenda wĩse kwĩthĩa tuendee na mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, o tuendee na kwĩthukĩĩsya story yake. Story very inspiring, story touching mũno. Tafadhali katika comment section, endeea na ũtũtavya wĩtwĩthukĩĩsya kuma ngalĩko ĩva, kana wendee na ũtwĩloela wĩ ngalĩko ĩva. Now, Mwikalisha, wauma Nakuru, wavika mũsyĩ. Ũvika mũsyĩ weethĩa Neteelwe. Weethĩa mũtumĩa vau akweteelete. Ĩ mũtumĩa weesĩ? Alikuwa, nasikianga alikuwa mwalimu. Nilikuja kujua alikuwa teacher kwa mamangu. Wakati alikuwa primary. Lakini ĩvinda ĩsu we ndwamwĩsĩ? Na yu akwĩa makwĩa maumanze wĩa. Emali. Navika. Wavika Emali. Navika Emali. Weethĩa mũtumĩa ũsu ena kĩveti? Ndaĩ na kĩveti. Kĩveti yu twakĩtia mũsyĩ. Nao syana? Nake syana syĩ Emali, kũu nathi ũimĩtie Emali. Oh, wathi ũkoma na syana? Okay. Na first born yake alikuwa rika yangu. Na yu makwĩa ata? Sasa yu ĩla namanyie nũkũmbenda. Si ni kushinda unapapasa mtu kitu kaa hiyo. Sasa hiyo wakati sikuwa najua ni nini. Kũu nĩvavikie vandũ nalea pyũ. Aĩ na room yake, nakwa naĩ na room yakwa na syana. Na syana, yes. Kũu athi sukulu, we aĩ mwalimũ. Athi na syana sukulu, aisyoka. Yu mũthenya ũmwe natiie nyũmba ndavingĩte. Ti kala kamũsumalĩ wĩkĩaa. Kwa hivyo nilikuja nikaota, nikaa niko kwa ndoto mtu ananitoa nguo. Kumbe yani nilisikia mlango nikaa inasukumwa na niko kwa ndoto, na kumbe ni real. Nĩw'o noonie, yani ndio nilikuja nikajikuta ananifunua nguo. Ĩvinda yu twekĩaa kamisi, mbaika, kamisi, na ngũa, na ngũa ya nthĩnĩ. Kwoou kabla ufikiwe uko na nguo kama nne kwa mwili. Kwoou yu avikĩte vandũ va baika kunitoa. Ndio nilishtuka. So kushtuka nilipiga nduru. Akanishika mdomo. Yaĩ o Ngai. Vai brother wake wayaie miaka 10. Unaona? Nduthi ilikuja mpaka kwa plot. Kuchungulia kwa dirisha alikuta ni brother yake, alikuanga amepotea 10 years ago. Lakini ametokezea that day. So ilibidi aniachilie apokee brother yake. Na mimi nikatoroka, nikaenda kupigia anko yangu simu. Kumpigia, alitafuta venye nitaget fare hiyo siku, nikateremka home. Mũsee ũsu aĩ myaka yana ata? Huyo mzee, huyo mzee Maybe teacher. Ĩvinda ĩsu. We, mtu alikuwa na imvi, alikuwa mzee. Wĩsĩ matukũ aa twĩkwata mbuĩ twĩ syana. Ĩvinda yu mayakwataa mbuĩ me atumĩa. Ũsu aĩ mũtumĩa kabisa. We? Alikuwa mzee. Na yu amba ũsemba kana naku athi ũkwata, athi ũpokea brother. Na mi nikapata chance, nikapenya mpaka kwa simu, nikapigia anko, akajua venye nitaenda home. Nikifika, anko akakuja, nilimweleza, nikaona anakaa kulia. Now, before ũsembe ũkũnĩe uncle waku, ĩla wanotizĩie, wĩ watavya watu, ĩla wanotizĩie wethĩa mũsee ũũ ena interest, ena interest kũla wĩ, nĩwakũnĩie mũka? Nakũnĩie mũka. Mũka ambĩa, "Ni hiyo kitu tumemaliza, nataka uendeleze watoi. Juu sisi ni wagonjwa." Ĩvinda yu ukimwi nĩw'o weawa wĩ Masakũ ũkĩte. Kumbe mo maĩ me awau, maĩ awau, maĩ na ukimwi. Mũsee ũsu na mũka. Na mũka. Nika walikuwa ile stage ya mwisho. Sasa hii ndio naelewa AIDS ni nini. Yeah. Nika walikuwa hiyo stage ya mwisho. Menda maikw'a nakwa niendeleze watoto. Wĩ kĩveti kya jamaa ũũ. Nĩ kĩveti kya jamaa ũũ. Nũndũ wambona syaona tũmali twake bado. Alikuwa ananionyesha mali zake, sijui nini, hivo hivo. Kama bibi wake wa pili. Na ndesa ũvika vandũ akwĩa nũkwenda ũkũtwata kĩveti. Si ndio hiyo sasa, walikuwa wamemaliza kule, sijui yule mama alikuwanga amepewa nini kwangu. Juu wakati niliambiwa wameongea na wamelipwa sijui nini, sijui nini alipewa na huko. Ũyũ wanetwe mali? Ya, sijui hapo nini walikuwanga wamemalizia. Na anko ndaĩsĩ. Anko hakuwa anajua juu venye nilimpea hiyo story alishtuka. Kweli. Now, wasemba wathi wakũnĩa anko simũ. Na organize ũndũ ũvika mũsyĩ. Na wavika. Nĩavika. We okaa mũthenya wa thanthatũ, kũu twaĩ wa katano. Nikamweleza Saturday. So, anko aku comment kitu, lakini ĩla wavikie, wethĩie auntie ũsu wa vau? Akwĩa ata? Kwanza venye nilifika na sina chochote, alisema, "Nyie nĩw'aa kwa majirani, ve kĩveti kĩngĩ kyaĩ vu mbee kyaimbĩa, nĩũkie, kumbe ĩkyo kĩtumi mwenyu ũkũteta." Easya, "Ndũkaa sukalĩ, ndũkaa mũtu, ndũkaa kyaũ." Naye ajui chenye nilikuwa na face huko nyuma yao. Kũu ekalĩte ĩvinda yana ata? Huko kwenye, kwa huyo mzee, kitu miezi 2. Tuking'ang'ana tu. Na yu mũsee ũũ endaa ũkoma naku na nĩwĩsĩ nĩ mũwau? Kana nĩwatũmĩte nini? Sijui. Sijui. Ndĩsĩ kana nĩwatũmĩa. Hajaipata chance ile ya kunitumia. Unaona? Yeah. Hajaiget hiyo chance. Lakini ĩla navikiwe wandwaie sukulu, nĩnaendaa sukulu. Oh, nĩwaendaa sukulu? Nĩnaendaa sukulu yosuka. Now, after watavya anko, kuma vau maũndũ maendie ata? Nĩla natavisye anko, akĩtionzisya, yani, unaona mtu akikuangalia, yani, ni kaa ako na huruma. Vu ĩvo namanyie anko akuwa concern na hii story. Nĩtwatindie, ndaendi, ndokie wa thanthatũ, twatindaa kyumwa, we athi aendaa Monday. Athi. Sasa si bado nimebaki home. Yeah. Venye alienda, nililose hope kabisa juu hajaniambia chochote na amenyamaza. Wethĩa ndũmwelewa. Simwelewi. Mi nilichukua tunguo twangu na nikaeka kwa karatasi hivi, ndio kwa hii paper bag. Na ila sya green na yellow. Na ina netya kĩveti kĩngĩ kyetawa Mũka Mwanza, ĩa nanenga, navika Masakũ, nalikile ngalĩ ona ndesĩ yendete vanyi. Nalikile o ngalĩ Nissan. Na sister waku amũtia va? Sasa sitaki kubeba stori za sistangu juu niko na lot of kwa mind yangu. Nilimwacha huko. Lakini hata yeye alikuwa anakaa huko anatoroka. Yani life tu ilikuwa hivyo. Ayu wathi Masakũ vai? Nalikile o ngalĩ. So nikiwa kwa gari nilikuwa naenda nikiuliza, "Hebu niulizie huyo mwenye ako mbele kaa kuna kazi ya nyumba, ako na kazi ya nyumba anaweza nipea." Sisi mwe ngalĩnĩ. Nĩ ngalĩnĩ na yu yambĩĩa ũthiwe. So gari ili watu walinipa tu favor, wacha niseme walinionea huruma juu walienda wakiulizia, wakiulizia mpaka kagari kakaisha. Palitokezea mama mmoja, akanikubali niende naye kwake kazi ya nyumba. Wow. Yani, wauma mũsyĩ wote siku wendete, na iwe avakwatĩa wĩa ngalĩnĩ. Navakwatĩa wĩa. Nũndũ nĩwie woo ũyo kwasya, nũka nde kĩndũ na ndesĩ kũnumĩte. Kwoou nĩendete ũmũmanthĩe kĩndũ. Pole. Yeah. Alafu? So huyu mama ndio alinichukua nikaenda kwake kazi ya nyumba. Ekalaa e weka na kavĩsĩ kake. Mũka ethaa Masakũ na e aĩ mũsikalĩ. Kĩveti kyu kyaĩ mwalimũ. Kwoou twĩkala nake weekdays. Wa thanthatũ ana shift kwa mzee wake. So ananiacha pale mimi na mfanyikazi mwanaume wa shamba. Yu nditiwa ndimenenji mũsyĩ. Mũndũũme ũyũ wakusasya vangi, lakini twaĩ tulikuwa mabeshti. Ũsu mwathũkũma nake vau. Tulikuwa mabeshti kabisa. Sijui hawa watu wa bangi sometimes wanakuanga friendly. Methaa aseo tu. Sana. Lakini twĩnasya vangi mũseo. Twĩnasyo. So alikuwa roho safi, akakuwa beshti yangu tu hivo. Lakini siku moja aliniambia, "Nimekuamulia leo." Sijui alivuta bangi aina gani hiyo siku. Aliniambia, "Leo nimekuamulia." So ilikuwa ile jokes zangu, "Wacha hizo, kuniamulia nini?" Unaona? So room yakwa na yake, paĩ ũu vai mwana. Ti nthĩnĩ, endenza, nakwa ndiĩkalaa nthĩnĩ na boss. Kwa hivyo pale palikuanga nyumba yote imetengenezwa ikiwa empty juu. Yeah. So alirukia pale na kuanza kuniharass kwa room yangu. Mũtiĩtwe mwĩ elĩ yu? Twĩ elĩ. We. Twĩ elĩ. Akazima taa yangu. Akaniambia, "Ni mimi na wewe leo. Ukikataa hii kisu, nakumaliza tu hapa." Sasa sijui ni bangi gani alikuwa amevuta. Na sijui nilitoa nguvu gani. Tuling'ang'ana. Sijui Mungu alinipa nguvu, nilimrusha, nikafungua mlango na mimi mbio. Na ni usiku kitu saa 6 ya usiku. Na huko ni kichakani. Ona ndĩwĩsĩ ũndũ kweetawa, kwaĩ kichakani kabisa, mĩtavĩsĩ yakwata nau. Yeah. Nasemba vyũ. Ĩla nasembie, nĩ ũtukũ ki, naendie neethĩa mũomo wĩ mũvingũe, mi nikaingia. Sikujua ni mlango ya nani. Niliingia tu. Na yu walika kwao? Niliingia nikakuta, niliingia, huyu jamaa alishtuka. Venye alicool nikamweleza shida zangu, pali nimetoka sasa. Huyo jamaa alikuwa anataka kunirape. Na walika? Nalika. Na nĩ ũtukũ? Na nĩ ũtukũ. Atelema, nye namwelesya nauma vandũ, na mũndũ ũsu nĩthũkũmaa vaya, na mũndũ ũsu endaa ũngwata kya vinya. Kwoou nye nasemba. Ĩla neethĩa mũomo waku iw'o nalika. Kuingia ni pastor, aliomba. I can imagine. Aliniombea sana. Aliomba na akaniambia, "Mimi ni pastor, nakupeleka police station saa hii." Police station. Oh, ũthi wa report jamaa. Ninga report jamaa na india kutia inethi nake. Alafu amino kũvoya mwathi polisi. Tukaenda police station, akaeleza, nikabaki huko. Na ule madamu akapigiwa simu juu anajulikana, akasema anakuja hiyo Sunday. So akakuja hiyo Sunday. Venye alikuja, sijui alipea mapolisi nini. Hakuweza kusikia kilio changu. So venye walimalizana na mapolisi, sijui waliongea nini, alinishika mkono mpaka home. Akaniambia, "Pack vitu zako, ni kuenda unaenda." Ai, ngoja. Even after wesĩla maũndũ mengĩ vĩtu, na wathi mpaka polisi, madam wetwa. My friend, mi nimeona mambo mingi. Nda sympathize naku. Hajai nihurumia, hakunihurumia hata kidogo. Ona ndeethukĩĩsya issue yaku. Hakusikiza. So lazima angeside na huyu jamaa juu ni wa kijiji. Nyi nĩ mũki. Okay. Jamaa ni wa kijiji. So jamaa e wa kuma area ĩsu. Kwanza we, ĩla twavikiwa amanthiwe, lakini bado huyo madamu aliside na yeye. 'Cause alimpigia simu akamwambia, "Rudi, maneno iko sawa." Akwĩa pack and go. Naye akaniambia ni pack na niende. Wekalĩte nake ĩvinda yĩana ata? Naikalĩte nake nĩ kĩndũ myei ĩna, ĩtano. Na akuanga ananilipa. Yeah. Myei ĩsu ĩtano, myei ĩsu ĩtano ndwaaĩvwa kĩndũ? Ndaandĩvaa. Kĩla wambũngamĩaa ni pants tu na food. Vai kĩndũ wandĩvaa, lakini vaĩ nakwataa mũuo nĩ na vandũ ndonya ĩkala. So I don't care ananilipa ama anilipi. Na hakunirudishia pesa yangu after kunifukuza, hata wa leo. Nakumbukanga tu namwombea Mungu. Juu pale nilikuwa nafanya kazi ngumu. Pole. Pole, pole. Na yu akũlũngya na ndanakũnenga mbesa, wathi va? Si nilienda hapo, nilikuwa nimecreatingi mabeshte. Nikaenda nikaeleza beshte yangu, akaitisha mamake pesa. Amũnengie 300 ma 50. Then nilikuanga naenda church, nikaenda nikaeleza pastor yangu. pastor yangu. Hiyo church haikuwa strong, alinipea 150. Kwa hiyo nakwata fare wainũka. We nũkwĩtwa ũla mũsyĩ? Nakwatie fare wainũka. Na ndũnesa kũnĩa uncle simũ wamũtavya anything? Sijampigia. Na yu ũla mũsyĩ ũsu ndawĩnũka ĩngĩ na ndwĩ na kĩndũ? Ndiavikie mũsyĩ. Kũvika mũsyĩ, yu neteele uncle oke wa thanthatũ. Wavika mũthenya wa kyaũ? Navikie kĩndũ wa kelĩ. Yu neteele uncle oke wa keana. Navikie kĩndũ Monday. Juu mama alikuja Sunday. So nilienda the following day, the following day. Aya, nĩneteela uncle oke wa thanthatũ. Uncle akufika, alipass hiyo Friday. We, alipass hiyo Friday. Yu neteele mwovosya wakwa oke mwatavye, alipass hiyo Friday. Weteelete uncle waku oke? Wakomana na breaking news. Nka, hiyo Sato, yani hiyo Friday, uncle akapass. Through accident kana? Accident ya gari. Pole. Pole, pole, yani, pole, pole sana. Na yu, yani, uncle apass amũtia nola andi. Atũtia nola andi. Yu ĩvo yu twa realize tũi ũngĩ yu ũsu etialĩte. Alafu, hai? We, hizi mazishi zikiendelea, mi nilikuanga nashinda chini ya mti, kwa miti. Nilikuanga nashinda tu hapo the whole day. Maombolezi zikifanyika. Hata ni kama hawajui, nye naenda ũtinda nthĩ mũtĩnĩ. Mashabiki maitũ, tũendee na mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Na Mwikalisha ena story ĩmwe heartbreaking mũno. So tafadhali, tafadhali, tũendee na ũvoya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, mwĩai aendee na ũmũnenga vinya. Na pia, nĩmũtavisye namwĩa, vaketha ve mũndũ ũkwenda ũsupport mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, tafadhali, katika YouTube channel yake, tũthi vau tũ subscribe. Na wĩthukĩĩsye mbathi syake, na ũi comment. Nona? Na maybe ũkethwa ũkwenda ũmũ reach. Mwikalisha no wĩthe na namba, maybe andũ matonya ũkũ reach nayo. Manenge katika kamera. 0792 09 76 54. Tafadhali, etha ve mũndũ ũkwenda reach mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, maybe ve ona support ũkwĩw'a ũtonya ũmũnenga, maybe no vena anything, any kind of support, by the way, ũtonya kwĩtha wĩ willing kũnenga mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha. Tafadhali, tafadhali no wĩthe ũmũ reach vau katika namba ĩsu watũnenga, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũendee o nesa kana tũkũnĩte maũndũ o nesa. Wathi katika YouTube channel yitũ twĩtawa Ekai Tũneene. So twende no subscribe, mashabiki maitũ ala mata subscribeĩte, na mũtũatĩĩa kũya katika social media accounts, na pia mwĩkolo nĩ kũatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no twaendeea o vamwe nesa, kana nĩ twaendeea o kwĩka o maũndũ o nesa. Now, now after you burial, after mweka mathiko, mwasyokie bado kwa andi? Yeah, huko ndio tulibaki. Kuma vau maisha maile ata? Although, mi hata sikujua mazishi iliendelea aje. Nilikuja kujikuta niko hosi. Niliambiwa nilifaint, so nilikuja kujikuta niko hosi. Waĩthĩie sivitalĩ? Ona ndwathi mathikonĩ? Mazishi ikiendelea. Oh, wafaintie mathiko maendee? Eh. Pole. Pole sana. So sikujua mazishi ikiisha. Na alafu, after wauma sivitalĩ, sivitalĩ wekalie ĩvinda yana ata? Nilikaa siku mbili. Siku mbili. Alafu wasyoka mũsyĩ? Kuma vau maũndũ mailye ata? Nilitoroka mimi mwenyewe. Nilitoroka. Yani wewie ũtekala mũsyĩ ũsu? Yu watoroka wathi va? Nilitoroka, nikapanda gari ya Nairobi, nilijikuta Kariakoo. Nilishuka gari. Eh? Mbesa umya va? Si kuna watu wanakuja hosi. Oh, okay. So mi nilitoroka. Hawakujua nimeenda wapi. Walisa ngalĩ va yĩthĩa Kariakoo? Nilipanda gari ya Nairobi. Ve mũndũ wĩsĩ Ilovi? Hakuna. Na yu waĩthĩa Kariakoo, wakomie va mũthenya ũsu? Nilienda Kariakoo, kuna mahali kunatengenezwangwa magari huko ndani. Hivi tu unatembea, mi nilienda kukaa kwa hizo magari. So kulikuwa hoteli iko hapo ndani. Nikaenda, kibanda. Nikaenda kwa hiyo hoteli. Kulikuwa demu Kikuyu alikuwa anaitwa Amboi. Nikaenda, nilikuwa na 10 bob imebaki, nikamuuliza kaa kuna kitu ya 10 bob. Sijui alitumwa na Mungu gani, akaanza kuniuliza, "Ni nini uko na," nika alikuwa anaona niko na stress. Mi nikamwambia nataka tu mahali naweza lala leo. Alinipokea na tukaenda kwake. Mũndũ ũtesĩ? Ni Mungu tu anaamuru mtu tu from nowhere, I don't know. Nĩ Ngai. Wathi ũkoma kwa mũndũ ũtesĩ, nathi ũkoma kwa mũndũ ndesĩ. Wamba ũmũkethya mũno katika kamera, by the way. Wamboi, sijui jina yake ya pili. Wamboi, ubarikiwe kabisa. Na nimekusalimia kabisa. Ni mimi Mwikali. Yeah. Now, mũthenya ũsu wakwata vandũ va ũkoma? Nikapata mahali pa kulala. Waamũka the following day? Nikaamka the following day, naye hakuwa na mfanyikazi wa hoteli, akanichukua kama mfanyikazi wake, so tunaishi na yeye. Nũndũ hoteli waĩ wake? Ukweli? Wavakwatĩa wĩa? Nikapata kazi. Ngai ndasoĩvasya nzĩa vala vate nzĩa. Amen. So, wathũkũma kwa Wambui? Nikakaa kwake, lakini sasa amepata another side ya kuget dough through mimi. Ananitafutia machali. Ai. Anyway, mashabiki maitũ, twĩamba kũthi break vanini. Twamba ũthi break vanini. Story ya mũndũ kwĩtwa Mwikalisha nĩyambĩa kwĩtha ĩ story emotional na story touching na story ĩmwe ĩna ũito mwingĩ mũno. So twenda ũthi break vanini, alafu twasyoka, twĩtha bado na mũndũ kwĩtwa Mwikalisha, ikenda wĩse kwĩthĩa no watũtavya ĩ, no, kana no watũelesya story yake yaendie ata. Nĩ mũtavisye namwĩa, mwathi katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, nĩ mũithi vau, by the way, mũmwĩthĩe vau engĩvĩte kwingĩva, tũ subscribe katika account yake, alafu mũithi vau katika mbathi syake, amwinĩte mbathi ilĩ. Yeah. Nĩ mbathi ilĩ. Yu wapi mwenye hekima na Ufunuo nimepata. So, tũthi vau mbaitũ twĩthukĩĩsye mbathi sya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, yani Ngai amumĩtye vaasa. Yani Ngai amumĩtye vaasa mũno. So, amen. Tafadhali, aũme, tũthi katika comment section vaya, mbathinĩ sya mũndũ ũkwĩtwa Mwikalisha, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ twa comment. Mbaitũ tũthi o vau tũmũnenge o vinya, aũme, tũmũnenge o vinya. And nĩtũkĩte. Ona tũikala mũno, twenda ũthi o break vanini, alafu nĩtũsyokere yavika. So, tafadhali nĩtũsyokete kenda wĩse kwĩthĩa Mwikalisha nĩwaendeea na ũtũnenga story yake, story ndito mũno. So, mashabiki maitũ, mwĩkathi vaasa, Mwĩai amwathime.